vorrei un amore perfetto che sia bello da vivere sia fuori che dentro un letto vorrei un amore appassionato anche se sconclusionato nel mio cuore lo vorrei ben organizzato vorrei un amore perfetto che la vita mi sappia trasformare in qualcosa per cui valga la pena lottare vorrei un amore diverso estroverso pazzo un po ubriaco da un sentimento finora mai trovato vorrei un amore nato per caso non programmato ma dal destino per caso regalato un amore fatto di complicità e passione smisurata attrazione voglio un amore raro che mi faccia dimenticare chi ho perso tempo ad amare voglio un amore che mi faccia sognare voglio un amore che solo di te mi possa parlare perché è solo te che voglio amare grazie a tutti